Diyos marahay na alda po sa saindo mga tugang. Ngunyan, iyo po, sa tuyang pigsiselebrar ang kapiestahan ni San Pedro Bautista. Iayon taman po sa tuyang Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat po hali Kidote Monte, Mila Robio asin ang sa iyang pamilya, Lenny Atole, San Andres family, Nits Abio, asin Mercy Capistrano. Siring man po, misa pasasalamat, asin sa birthday blessings ni Lois Daniel Prado, and in honor of Saint Joseph and Saint Raphael the Archangel, dulot ni Decena, Llantero, and Prado family. Siring man po si special na intensyon for safe and good health of Rosalia Asense, Janet, and for complete healing of Rachel Silverio, dolot ni Janet Villafuerte. For safe and good health of Biel Maria, Maria Faye, Donna Rodriguez. For safe travel and good health of Jerome Rodriguez, idinudulot po ni Binang Bunyag. For safe and good health of Ray San Benaventura, dulot po ni Norma San Benaventura. For safe and good health and financial blessing of Cindy Arnaldo II, Carmen and Arnold Kirby Bunyag, dulot ni Binang Bunyag. For complete healing and fast recovery of Ramon Robenitas, dulot ni Nits Abio. For safety, good health, and financial success of Mary Jane, Roderick, Baby, Joseph, Francia, Hector, Alexis, Judy, Marie, and Lois, dulot ni Decena, Llantero, and Prado family. For complete healing of all sick members of LLFCC and CRC, especially for Sister Salve Cabral. Siring man po, para sa kapahingaloan, kang kalag, sa gabos na kalag sa purgatorio, idinudulot po ni Lenny Atole, Dote Monte, asin Mila Rubio. Para man po sa kalag ni Gloria, Amado, Lucena, Fermin, Daniel, Abelino, Santos, Juliet, Renato, asin gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Brother Pau. Sa kalag man po na Saturnina, Epipanya, Gregorio, Aaron, Pablita, Irene, Antonio, Domingo, Estrella, and for all souls in purgatory of LLFCC and CRC members, dulot ni Llantero Prado and Decena family. Para po sa kalag na Juan, Barbara, Manuel, Pianeta, Skyler, Gualberto, Eustaquio, and the poor souls in purgatory, dulot ni Cel Delgado. Para man po kay Edwin, Marian, and Milagros,
offered by Banji Alano, Salvador, Virginia Manuel, and Jaime, dulot po ni Del Fornoles. For eternal repose of Joan Trillanes, being offered by Arnel Jose R. Rubio and family. Sa liturhiya na ipagseselebrar niya to, ipinapahayag sa sato na si Kristo nagsakit, nagadan as sinabuhay liwat para sa tong kaligtasan. Inaapudan man kita na makisumaro sa gawi ning kaligtasan, na inutob ning kagurangnan. Si San Pedro Bautista, na nakisumaro sa paagi, kan mamumuton niyang pagdulot, kan sa iyang buhay, para sa Diyos. Sa tuyang ipinagseselebrar ngunyan ang kapiyastahan ni San Pedro Bautista, ang patron kang Arkidiocese kang Cáceres. Ang mamamayo po kan sa tuyang banal na Santa Misa, iyo po si Reverendo Padre Ryan Fenis, siya po ang kura paroko sa St. John of the Cross Parish, Agdangan, Baaw, Camarines Sur. Matindog na po ang gabos asin aawiton ta ang awit sa pagpuon. Sangaran kalaba asingkan aki asingkan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontan sa tong mga kasaalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos po, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin bakuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virgen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, nakipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Cristo
gloria in excelsis Deo. Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namibi kami, warasan na sa maninigong debosyon, makaarog kami sa pagtubod kan paladan na si San Pedro Bautista, na nagkanigong magkamit kan korona nin pagkamartir, sa pagbalangibog kainiman sa ng pagtubod. Huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sa nagahade, kasarokan Espiritu Santo, Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Si Zacarias, ipinagadan kang hade, huli sa paghulit kaini, ning pagpahayag kan tataramon ning kagurangnan sa tahaw kan sa iyang pagtalikod sa tugon. Ang ginibo ni Zacarias, panalmingan kang mga martir na nagdusay kan sa indang buhay, huli sa pagtubod sa tahaw ning kadipisilan asin pagbalo. Himateon ta po an enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro nin Kronika. Kaya ang mga tao naguntok sa pagsamba sa templo nin kagurangnan. Ang Diyos kan sa indang mga ginikanan, dangan nagpuon sa pagsamba sa mga Diyos-Diyos, asin sa mga ladawan, kan Diyosang si Asera. Ang kagabatan kan sa indang kasalan, ang naging ulian, kan pagdatong kan kaanggutan ng Diyos sa Huda, saka sa Jerusalem. Nagpadara siya sa inda nin mga propeta, tanganing patanidan sinda, na magbalik sa iya. Alagad, habo sindang maghinanyog. Dangan ang Espiritu ng Diyos, nag-abot ki Zacarias, na aking lalaki, kan padi na si Jehoiada. Nagtindog si Zacarias sa lugar na mahihiling kan mga tao, dangan nagsabi, ini an tataramon nin kagurangnan. Ta daw ta tinalikudan nindo an sakuyang mga tugon,
pagtalikod na dai magdadara sa indo nin kauswagan. Hulit ta binayaan nindo ako, babayaan kuman kamo. Alagad nagkasararo sinda, laban ki Zacarias, asin sa pagbuot kan hade. Ginapo siya ninda, duman sa patio kan templo. Nalingawan kan hade, ang karahayan na ipinahiling sa iya ni Jehoiada na ama ni Zacarias. Asin ipinaggadan niya ini. Kan naghihingagdan na si Zacarias, nagkuraho siya. Mahiling lugod nin kagurangnan, ang sa imong ginigibo, asin padusahan ka. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Ika ang sakong gapo asin bantayan. Hulikan sa imong ngaran, panginutan mo ako asin giyahan. Likayan ako sa litag na inandam para sako. Huli ta ika ang pailihan ko. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Anggot ka sa mga nagsasamba sa mga Diyos-Diyos. Alagad sa imo ako minasarig, kagurangnan. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Mag-uugma ako, huli kan danay mong pagkamuot. Huli tanahiling mo ang sakong kasakitan. Nasabutan mo ang sakong mga kahorasaan. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Dai mo ako itinao sa sakong kaiwal, kundi ang bitis ko pinamugtak mo sa mahiwas na lugar. Sa imong kamot kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Sa pagiging matanos, ang sarong Kristiyano nakakahalik sa Diyos asin nakakamate ning katuninungan na daay mawawara dawa sa tahaw kang kasakitan asin ning masarig na paglaom sa kaligtasan ning sa pagkamuot ning Diyos. Iyo ini ang paglaom na nagtataong kusog sa mga martir. Tanganing magdanay na mag-ingbod sinda asin matanos sa Diyos sa tubang ning kagadanan. Himateon tapo ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya huli ta pinangagi kitang matanos ng Diyos, huli sa pagtubod, igwa kita nin katuninungan sa iya, huli si Jesucristo na satong kagurangnan. Huli sa iya, nakamtanta ang biyaya ng Diyos na satong namamatian ngunyan. Kaya, naguugma kita sa paglaom na magkakaigwa kita ning kairasan sa kamurawayan nin Diyos. Naguugma man kita sa satong mga kasakitan, nagbubunga nin pakatagal, asin ang pakatagal, nagbubunga nin pag-uyon nin Diyos. Asin ang pag-uyon nin Diyos, nagbubunga nin paglaom. Dai kita pinapasupog kan paglaom na ini. Hulita, pinano ning Diyos ang satong mga puso kan sa iyang pagkamuot sa paagi kang Espiritu Santo na itinao niya sato. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kang marahay na bareta.
nagsasarig sa iyang tataramon. Hallelujah, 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 An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa, kan banal na Ebanghelyo, sosog kay San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inapod niya ang 12 disipulo, asin sinugo niyang manduwa-duwa. Tinawan niya sindaning kapangyarihan sa pagpaluwas nin mga maraot na espiritu. Pinagbuktan niya sindang dai magdaranin anuman sa paglakaw, kundi sugkod sana. Dai magdaranin kakanon, bag o kwarta, magsuklot nin sandalyas, alagad, dai magdaranin sanglean. Sinabihan pa niya sinda, sa imanaharong kamo akoon, mag-erak kamo diyan, sagkod na kamo maghali sa lugar na iyan. Kung habo kamong akoon o dangugon sa sarong lugar, maghali kamo diyan, asin palpagon nindo an alpog sa mga betis nindo bilang patanid sa inda. Kaya naglakaw sinda, asin naghulit na an mga tawo, dapat magbakli. Kadakol an pinaluwas nindang demonyo, asing kadakol nagihelang an linahidan nindanin lana, saka pinulong. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga namumutan ko mga tugang kay Jesucristo. Digdi po mga tugang sa Ebanghelyo na sa tuya pa sa napong nahinanyog, ang sa tuyang kagurangnan na si Jesus, inapod asin sinugo ang sa iyang 12 disipulos. Dati, mga parasunod sinda ni Kristo na sa tuyang kagurangnan, kaya nga ni inaapod sindang mga disipulos kan sa tuyang kagurangnan. Actually po, kadakol kan nagsunod sa satuyang kagurangnan. Pero sa kadakol na nagsunod na ini kay Jesus na satuyang kagurangnan, igwa po siya nin pinili na 12. Buot sabiyon, inandam sinda, asing kan sinda po andam na, sinugo na sinda kan satuyang kagurangnan. Kaya sinda po mga apostoles na kan satuyang kagurangnan. Buot sabihon, isinusugo, ipinapadara sa sarong misyon. Anong klase mga tugang ang misyon? Kan 12 apostoles kan satuyang kagurangnan. An sa indang misyon, mismo ang misyon ni Jesus na satuyang kagurangnan. Enot, ang pagbalangibog kan marhay na bareta sa gabos na katawohan. Ikadua, ang pagbulong sa mga may helang. Ikatulo, dawaan mga tao na nasaniban nin mga demonyo, pinalayas ninda ang mga demonyo sa ngaran kan sa tuyang kagurangnan. Asin siguro, nagigibo man po sinda nin mga milagro, di ba? Pero actually, ang nagigibo nin milagro si Jesus, ang sa iyang mga apostoles, mga instrumento kan sa tuyang kagurangnan. Tanganing ipahayag ang pagkamot ni Jesus, asin pagtabang sa mga katawohan. Kaya, pinagirumduman man giraray ni Jesus ang sa iyang mga apostoles. Na sa pag-utob ninda kan misyon na itinao ni Jesus, kaipuhan, itong importante sanaan sa indang darahon. Ano ang buot sabihon ka ini mga tugang? Tanganing mapahiling ninda ang tunay na pagtitiwala sa satuyang kagurangnan. Na sa pag-utob ninda kan misyon na itinao ni Jesus, da isinda papabayaan kan satuyang kagurangnan. Kaya kaipuhan ang dakulang pagtitiwala ninda sa pagantabay
sa pagtabang, sa pagsuporta kan sa tuyang kagurangnan. Siring man po mga tugang sa misyon na gigibuhon